Bahan untuk membuat gudeg: setengah kilo nangka yang sudah dicuci bersih. Bumbunya ada bawang merah, bawang putih, kemiri, sama ketumbar. Dihaluskan sampai jadi seperti ini. Bumbu lainnya ada serai, 1 ruas lengkuas, daun salam, daun jeruk, sama 2 butir gula merah. Ada garam dan kaldu bubuk. Santan 1 liter. Susun nangka dalam panci. Kasih daun salam, daun jeruk, serai dan lengkuas, gula merah, timpa lagi dengan nangka, garam dan kaldu bubuk. Setelah itu, untuk memudahkan, bumbu halus kita campur dengan santan. Tuang ke dalam panci. Setelah itu kita tutup. Masak dengan api kecil sampai kuahnya menyusut. Setelah matang, hasilnya seperti ini.